Hürmetli редакция, һеҙҙең ярҙам менән донъялағы иң яҡын, иң ғәзиз, иң ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, апайыбыҙ, һеңлебеҙ, Әлфиә Ғәлимуллағыҙы Солтанованы матур ғүмер байрамы 60 йәше менән ҡотларға теләйбеҙ тип башлана сираттағы йылы эстәлекле хат юлдары. Ҡәҙерле кешебеҙ 1962 йылдың 6 апрель айында Туймазы районы Төмәнәк ауылында ишле, матур 4 балалы ғаиләлә өсөнсөһө булып донъяға ауаз һала. 10 класты тамамлағандан һуң автоприборҙар заводына ҡараған училищен тамамлап, шул уҡ заводта хеҙмәт юлын башлай. Һуңғараҡ Туймазы ҡалаһындағы һөт аҙыҡ-түлеген һатыу магазиндарында эшләй. 1982 йылда ошо уҡ райондың Кәкребаш ауылы егете Вәкил Әнәс улы Солтановҡа кейәүгә сыға. Йәштәре гөрләтеп тормош көтөп алып китәләр. Әсәйебеҙ магазинда, атайыбыҙ тәптишсе вазифаһын башҡарып, милиция капитаны дәрәжәһенә тиклем күтәрелә. Донъяларына ҡот өҫтәп беренсе мөхәббәт емештәре ҡыҙҙары Гөлнара тыуа. Ҡәҙерле кешебеҙ ошо ваҡытта ситтән тороп сауҙа техникумында һөнәр үҙләштерә. 1986 йылда йәш ғаиләгә йәм биреп, улдары Рөстәм донъяға ауаз һала. Бөгөнгө көндә һәр кемебеҙҙең үҙ донъяһы, үҙ ғаиләһе. Беҙҙе ныҡлы аяҡҡа баҫтырыу, лайыҡлы тәрбиә, белем биреү өсөн ата-әсәйебеҙ барыһында эшләне. Ҙур рәхмәт ҡәҙерләребеҙгә тип яҙа балалары. Улдары атаһының юлын һайланы полиция, ҡыҙҙары Туймазлағы ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының янғын һүндереү хеҙмәтендә диспетчер. Ошо бәхетле минуттарҙы ҡыҙғанысҡа күрә атайыбыҙ ғына күрә алмай бик иртә мәрхүм булды. Урыны ожмаҡта булһын. Яҡыныбыҙ тормоштың был ауыр һынауына ла ҡаршы торолоҡ көс тапты. Балаларым тип йәшәүен дауам итте. Әле өгөндә лә һөйөклө кешебеҙ сауҙа өлкәһендә тир түгә. Эш стажы 40 йылдан ашып китте. Үҙен хеҙмәттәштәре лә яратып, хөрмәт итеп тора. Әлеге ваҡытта Туймазы районы Төмәнәк ауылында ғүмер кисерә әсәйебеҙ. Ҡәҙерле кешебеҙ беҙҙең ҡайтҡанды һағынып көтөп ала, балаларым тип өҙөлөп тора. Йәнсәре Дарина өсөн дә хәстәрлекле наҙлы өләсәй ул. Дарина ла нәнәһе янына ашҡынып ҡайта. Беҙҙе балаларын да, туған-тыумасаһын, дуҫтарын да һәр ваҡыт яҡты йөҙ, өҫтәл тулы һый-хөрмәт менән ҡаршы ала. Хәйер фатихаларын биреп оҙатып ҡала. Әлфиә туғаныбыҙ әле тыуған егеттә көн итә. Был йорт барлыҡ туғандарҙың ҡайтып йөрөү урыны тип тәбрикләү хатын дауам итә. Әлфиә Ғәлимуллағыҙының туғандары. Һөйөклө кешебеҙ иҫ китмәле оло йөрәкле, киң күңелле, сабыр холҡлы кеше. Ҡулынан килмәгән эше юҡ, телеңде йоторлоҡ итеп аш-һыуын әҙерләй. Йәшелсә емешен үҫтерә. Тормош яратыусан, яҡты сырайлы, ихлас булыуына һоҡланабыҙ. Унан өлгө алып йәшәйбеҙ. Барыбыҙға ла һаман ҡулынан килгәнсә ярҙам итеп йәшәй. Ҡәҙерле әсәй, һөйөклө апайыбыҙ, туғаныбыҙ, беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Бәхетле, һау-сәләмәт, оҙон ғүмерле бул. Матур юбилейың ҡотло булһын яҡыныбыҙ. Туғандар булыу оло бәхет, кәңәшсе лә улар терәктә. Минеке лә яҡшы туғандар бит, был донъяла әле һирәктә. Ярай әле яҡын туғандар бар, айырмаһын беҙҙе Хоҙайым. Бәлә-ғаза һине урап үтһен, биреп торһон тормош гел яйын. Сәләмәтлектә матур йәшә, балаларыңдан күреп игелек. Аяҙ көндәр, күңел тыныслығы, бәхет теләйбеҙ һиңә иң элек тип. Матур теләктәрен шиғыр юлдары аша еткерә ҡыҙығыҙ Гөлнара, улығыҙ Рөстәм, Тәнзилә апайығыҙ, ағайығыҙ Ришат, еңгәгеҙ Зилә, һеңлегеҙ Зөлфиә, кейәүегеҙ Илгиз һәм уларҙың балалары. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün Qaygılarını bire Dırılşıdar üçün Tatısınlar deyip Birdemliknin küçün Tuğanlarını bir yendir Uşunan üçün Tuğanlıkның hislerine Tapı düşmesin Yürek avur sözler işte Büşmesin Aralarını hiç gizmesin Күңел sığınırlık aşı jillere ismesin Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar Bir atan
Tuğanlıkның hislerine tapı düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Kara meşe aralarını hiç kesmesin, gönül soğanarlık aşı jillere ismesin. Жеңіл бірге қайғыларыны, шатлықны да тек бөлішке шол бет татлы. Алыштыра алмай яқты бұл дүнияда, бір кімді ол туған деген бейік затмыз. Туғанлықның хислеріне тапы düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Kara meşe aralarını hiç kesmesin, gönül soğanarlık aşı jillere ismesin. Tuğanlıkның hislerine tapı düşmesin, yürek ağır sözler işte düşünmesin. Kara meşe aralarını hiç kesmesin, gönül soğanarlık aşı jillere ismesin. Kara meşe aralarını hiç kesmesin, gönül soğanarlık aşı jillere ismesin.